нилъ ккола уммат, умматур рахӀма, гурхӀелалъул уммат. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Макка босизабулеб къуялъ ансаразул цуяс абидал, кутакалда кӀудияб буги бачун, авараг улаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, اليوم يوم الملحمة, жакъа бугила ай гьанкъутӀулеб къо абидал, аварагасухъе щведал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аварагас абураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀайибги чӀван дав сахӀабиясда: «اليوم يوم المرحمة», жакъа бугила гурхӀалил къуйин абун. Ибн ГӀабидиница ХӀашияталда рехсулелдасан ккола хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من ظلم معاهدا», щив чи вугониги къотӀи-къаялда вугев чиясда зулму гьабун, «وأنا حجيجه يوم القيامة», жив къиямасеб къуялъ гьевгун дагӀбадулав вугин абун. Гьевгун дагӀбадулав вугин абун. Гьеб шаргӀалъ ихтияр кьоларо хӀакъикъаталда нилъгун берцинго гӀаданлъи нухалда ругел гӀадамаздасан бусурбанал гурелин абун гъибатцин гъоздасан гьабиз. Гьединал берцинал тӀабигӀатаздалъун бусана гӀемерал гӀадамаз исламияб дин, исламияб дин, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма цо-цо гӀадамалу жодое чияр буцӀцӀи къварагӀараб заманиялъ бусурбабазда жанирги щирк гӀунтӀизабун буцӀцӀи къварагӀараб бахъизе, капурзабазда жанибги дол чӀвазе хӀалал гьабун, дозул буцӀцӀи бахъун бакӀаризе къварагӀараб, амма гьезул ахир цунигиязул талихӀалде жиб инчӀо, къисмат ахир бигъун гуруг. Гьеб нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе кколеб жо, исламияб дин ккола берцинал тӀабигӀатазул дин, нилъеца зулму гьабизе Аллагьас цоцазда хӀарамги гьабун буго, шаргӀалъ биччанги гьечӀо гьеб зулму гьабиз. Амма нилъер жакъасеб къуялъ зулму гуреб жо батуларо. Къуватас загӀипав маччил гьавулев вукӀиго руго, амма нилъеда лъала дов къуватас жиндаса къуватасдехун щибго абулареблъиги. МагӀарухъ вугеман дида абула, милицаби чӀвазе бегьулищилан, неца абула, ура, муцӀикӀалда ругел милицабазулъ вагъизе инчӀо, лъура тӀад ругезул щейин уларо бихьинчи ватани. Гурищха? Лъура тӀад ругезулъ вагъизе ине кӀолареллъидал. Гъуя букӀараб учреждениялда муцӀикӀалдеги уборщица юхизе букӀарасда кӀола, гьелъие бахӀарчи къварагӀулеви? Кидавцин къварагӀулар. Цинги гьеб нилъеда лъазеги гьединанго бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Нилъеца зулму гьабунани, Аллагьас нилъеда гьабизеги тӀамула щибго ишкал гьечӀого.